Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho membru governu balun iha sábadu, semana kotuk, vizita foho Lesu Luli, postu administrativu Cailaco, munisípiu Bobonaro, hodi haree direta deskobrimentu fósil Ichthyosaurus, tinan millaun 240, ne'ebé IGTL deskobre ona. Prezidente Institutu Jeosiénsia Timor-Leste, IGTL, João Brites dos Santos relata, iha vizitasaun Primeiru-Ministru ba iha foho Lesu Luli, parte tékniku sira informa ba xefe governu kona-ba deskobrimentu fósil Ichthyosaurus ne'e hahú kedas iha tinan 2020. Nia hatete, bainhira ekipa sira halo peskiza ba prospesaun mina no gás iha fatuk sedimentáriu iha foho Lesu Luli, hafoin eskavasaun, amostra sira lori ona ba Universidade Uppsala no Oslo, atu peritu sira halo estudu profundu. Sítiu ne'e ita bele dehan, ami fó naran sítiu fósil Ichthyosaurus, ichthyo ne'e signifika ikan, saurus ne'e signifika lagartu, répteis. Nia hanesan ikan, maibé nia hanesan réptil ida. Exelénsia bele haree figura, entaun bele haree ne'ebá. Nia maka ne'ebá. Agora daudaun ruin ne'ebé ita haree ne'e, ruin sira naruk-naruk ne'e, ne'e ikan ne'e nia kuskeleta, Vitor. Nia kuskeleta, ho nia ruin kabuar parte kotuk, hanesan ida-ne'e, Exelénsia. Ne'ebé bazeia ba nia ruin sira-ne'e, no mós bazeia ba nia ruin kabuar parte kotuk ne'e, ida-ne'e nia parte, deskulpa, ne'e liras mak ne'e. Bazeia ba nia ruin sira-ne'e, ita-nia sientista sira halo rekonstrusaun. Se momentu nia sei moris, nia naruk por volta 30 to'o 40 metros. João Brites esplika, enkuantu sítiu ne'e naran fósil Ichthyosaurus, fósil ne'e mate ho grupu la'ós ida de'it. No estimativa, husi períodu Triásiku, tinan millaun 240 ba kotuk. Entaun, husi estudu sientífiku ne'e mós atrai ona BBC husi Inglaterra atu halo dokumentáriu. Daudaun ne'e iha hela prosesu editasaun, no sei publika iha tinan oin. Tanba ne'e, ho vizitasaun Primeiru-Ministru, importante tebes atu bele dezenvolve sítiu ida-ne'e. Tanba IGTL daudaun halo kooperasaun ho Rede Geopore Globál atu promove sítiu ne'e ba rejistu iha UNESCO. Vizita Primeiru-Ministru ohin loron mai sítiu Ichthyosaurus ne'e importante tebes. Ne'e hanesan hatudu komitmentu no mós suporta husi governu para ita bele dezenvolve sítiu ne'e, sai sítiu ne'ebé standar, para bele kria, atrai ona vizitante sira mai. Primeiru-Ministru hanoin kontinua halo estudu profundu liután para bele hatene sítiu ne'e nia distribuisaun to'o ne'ebé, nia baliza to'o ne'ebé, para ita bele halo protesaun tuir nia baliza. Depois Primeiru-Ministru hanoin dehan ami tenke bá aprezenta Konsellu Ministru para bele iha enkuadramentu legál ida para deklara katak área ne'e área protejida. Iha 2020, halo deskobrimentu 2020, husi kolega na'in-tolu. Momentu ne'ebá ami só naran IGTL, sei naran hela IPG. 2020, depois de halo deskobrimentu ne'e, momentu ne'ebá ami koñesimentu seidauk kle'an didi'ak, entaun ami husu ajuda ba parseiru internasionál sira. Hanesan ohin ha'u mensiona, Austrália, Suédia, Noruega, peritu sira mai husi ne'ebá hotu mai halo estudu ne'e. No fim, ita deskobre nia naran, nia idade, no mós nia importánsia. Ami-nia prioridade ne'e, dezde kedas wainhira deskobre, prioridade para atu altera fatin ne'e sai hanesan fatin importante, fatin turizmu para atrai vizitante ne'e, momentu ne'ebá iha kedas. Só ke estudu sientífiku la'o hela. Depois BBC mós mai halo kobertura. Entaun, ita labele halo rekonstrusaun ruma ne'e para husik nia karénsia naturál nafatin. Kobertura hotu ona, estudu, ita bele dehan, 50% hotu ona. Agora, tinan ne'e ami halo ona planu para ami husu orsamentu 2025, aloka orsamentu para halo konstrusaun mínimu ruma ne'e. Dezeñu, depois tuir ami-nia estimasaun, ami presiza mínimu 80 nune'e para halo de'it fencing. Ne'e halo de'it be rede hale'u para proteje ema labele tama tiha. Nia haktuir, iha biban ne'ebá, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão husu IGTL atu kontinua servisu di'ak, no husu komunidade sira atu proteje fatin refere. Fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Paulo Muniz reforsa, iha vizitasaun Primeiru-Ministru nian, inisiativa husi IGTL, ne'ebé mak servisu hamutuk ho peritu internasionál sira, hodi deskobre ba foho Lesu Luli, ne'ebé mak pertense iha postu administrativu Cailaco. Paulo Muniz realsa, nu'udar Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro sei servisu hamutuk ho ekipa IGTL, peritu internasionál sira, no komunidade sira, hodi prezerva fatin turístiku ne'e ho di'ak. Mai vizita husi IGTL. Inisiativa ne'e mós husi IGTL, servisu iha instituisaun IGTL, servisu em cooperação no ema internasionál, ema mai vizita dala rua tolu ona, i Prezidente Repúblika mós mai vizita tiha ona ohin. Primeiru-Ministru mai haree rasik, ne'ebé hanesan prezidente autoridade, ho komunidade Bobonaro, espesiál Cailaco, atu nune'e prezerva no konserva ita-nia sítiu turístiku ne'e atu bele hetan reseitas, atu bele hala'o dezenvolvimentu. Atualmente, ita-nia ekonomia iha munisípiu Bobonaro, iha postu Cailaco nian. Tanba ne'e provizoriamente ami haree, hanesan autoridade, ami mós prepara ami-nia planu, mas ami-nia planu la sufisiente, ami sei diskute hamutuk iha governu sentrál, atu nune'e ami propoin ba governu sentrál, atu nune'e tau orsamentu ba atu halo reabilitasaun ou prezerva no konserva ita-nia sítiu turístiku ida-ne'e di'ak liután, hodi nune'e vizitante sira husi internasionál, nasionál mai vizita i hetan reseitas atu nune'e dezenvolve rai Bobonaro, liuliu postu Cailaco. Tuir observasaun Timor Post nian, vizita ne'e hetan akompañamentu husi membru governu balun, autoridade lokál no komunidade sira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.